ሰላም ተማሪዎች እንዴት ናችሁ? ዛሬ ለሰባተኛ ክፍል ተማሪዎች ጀነራል ሳይንስ uses of chemical reaction in everyday situation በሚል ርዕስ የተዘጋጀ ትምህርት ይዤላችሁ መጥቻለሁ። መልካም ቆይታ። So the uses of chemical reaction እንግዲህ ኬሚካል ሪአክሽን ማለት ከዚህ በፊት በነበሩን ትምህርቶች በሚገባ ተማምረናል፣ ምሳሌዎችንም አይተናል። ታዲያ እስካሁን የተማርናቸውና በምሳሌ ደረጃም ያየናቸው ኬሚካል ሪአክሽኖች ለሰው ልጅ ምን አይነት አገልግሎት አላቸው? ለሰው ልጆች የዕለት ተዕለት እንቅስቃሴስ ምን አይነት አስተዋጽኦ ያበረክታሉ ካልን a chemical reaction happen everywhere and everywhere እንግዲህ ኬሚካል ሪአክሽን በማንኛውም ጊዜና በማንኛውም ቦታ መከናወን የሚችል ሂደት ነው ኬሚካል ሪአክሽን ማለት ነው። even it happen inside your body to keep you alive even እንኳን በሰውነታችሁ ውስጥ እናንተ እንደ ሰው ሰርቫይቭ አድርጋችሁ በሰውነታችሁ ውስጥ ሰው ሆናችሁ እንድትኖሩ ሰው ሆናችሁ እንድትቀጥሉ በሰውነታችሁ ውስጥ መከናወን ያለበት መከናወን የሚገባ ኬሚካል ሪአክሽን አለ የሚከናወን ማለት ነው። for example reaction to digest food, the breaking down of large molecule protein, starch and fat into a smaller one so that they can be absorbed ለምሳሌ እንደ ሰው ሆናችሁ ለመቀጠል ኬሚካል ሪአክሽን በግድ በሰውነታችን ውስጥ የግዴታ መከናወን አለበት ብለናል። ለምሳሌ ያክልም ፕሮቲኖች ስታርቾችና ፋቶች ብሬክ ዳውን ሲያደርጉ የራሳቸውን የሆነ ኬሚካል ሪአክሽን ሲኩዌንስ ተከትለው ነው። አስቀድሞ የምንመገበው ምግብ የበላነው ምግብ ማለት ነው። ለምሳሌ ዳቦ ብንመገብ ፊዚካልና ኬሚካል ዳይጀሽን በአፋችን ውስጥ ይጀምራል። ፊዚካልና ኬሚካል ዳይጀሽን ፊዚካል ዳይጀሽን ማለት የሼፕ ለውጥ ማምጣት ነው። ሜካኒካል ዳይጀሽን የሚባለው ማለት ነው በጥርሳችን ስናኝከው እሱ ፊዚካል ዳይጀሽን ይባላል። ነገር ግን በጥርሳችን ከታኘከ በኋላ አስቀድሞ በአፋችን ውስጥ በሚገኝ በሳሊቨሪ አሚሌዝ በሚባል ኢንዛይም እና ሌሎች በጨንጓራችን ውስጥ በሚገኙ በነ ኤችሲኤል በነ ፔፕሲን በነ ሬኒን ወደ ቀጭን አንጀታችን ማለት ነው ሲቀጥልም ደግሞ በሌሎች ኢንዛይሞች አማካኝነት ዳይጀስት መሆኑ እሱ ኬሚካል ዳይጀሽን ይባላል። ስለዚህ ፕሮቲን ስታርች እና ፋት ኬሚካሊ ዳይጀስት ሆነው ወደ ስሞለር ዩኒት ተቀይረው አብዞርብ በሚሆኑበት መልኩ ዳይጀስት መሆን ወይም ብሮክን መሆን ኬሚካል ዳይጀሽን ይባላል። ይህም ኬሚካል ሪአክሽን ይባላል። ለምሳሌ ፕሮቲን ወደ አሚኖ አሲድ ኮንቨርት ሲሆን ምክንያቱም የበላነው ፕሮቲን ሆኖ አይደለም አብዞርብ የሚሆን የግድ ወደ አሚኖ አሲድ ኮንቨርት መሆን አለበት ወደ ሰውነታችን ውስጥ ለመመጠጥ ማለት ነው። ስታርችም እንዲሁ ኢት ሰብሲኩዌንት ሹገር ኮንቨርት መደረግ አለበት። ፋትም ወደ ግሊሴሮል እና ወደ ፋቲ አሲድ ኮንቨርት መሆን አለበት ከተመገብን በኋላ ሰውነታችን እንዲጠቀመው ማለት ነው። ታዲያ ፕሮቲንም ወደ አሚኖ አሲድ ፋትም ወደ ኢት ሰብሲኩዌንት ሹገር ፋቲ አሲድም ወደ ፋትና ፋትም ወደ ፋቲ አሲድ እና ወደ ግሊሴሮል ኮንቨርት ለማድረግ የግድ they must follow a series of chemical reaction and chemical reactions are also an integral part of technology of culture and the end of the life itself እንግዲህ ኬሚካል ሪአክሽን በሰውነታችን ውስጥ ብቻ ሳይሆን በቴክኖሎጂው ዘርፍም የራሱ የሆነ አስተዋጽኦ ወይም ጠቀሜታ አለው። for example burning fuel, melting iron, making glass and pottery, brewing beer, making wine and cheese are among the many examples of activity incorporating the chemical reactions that have been known ለምሳሌ ያክል ፊውሎች በርን ሲያደርጉ ሲቃጠሉ ማለት ነው። አይረን ሜልት ሲያደርግ እንዲሁም ሜኪንግ the glasses ግላሶችን ወይም ላስቲክ ነገሮች በሚሰሩበት ጊዜ ፖተሪ በሚዘጋጅበት ጊዜ ብሬዊንግ ቢር በሚዘጋጅበት ጊዜ ወይም ቢራ ማለት ነው። ሜኪንግ ወይን በሚሰራበት ጊዜ ሲቀጥልም ቺዞች፣ ዮጉርቶች፣ አይቦች እንዲሁም እርጎች በሚሰሩበት ጊዜ የግድ ኬሚካል ሪአክሽን ያስፈልጋቸዋል። ፊውል በርን ለመሆን የግድ ከኦክሲጅን ጋር ሪአክት ማድረግ አለበት።
አይረን ሜልት ለማድረግ እንደዚሁ ግላስን ሜክ ለማድረግ ቢራን በሚዘጋጅበት ጊዜ እንዲሁም ሜኪንግ ቺዝ ኤንድ ዮጉርት ቢኮዝ ኦፍ ባክቴሪያል አክሽን ኦር ቢኮዝ ኦፍ ባክቴሪያል ፈርመንቴሽን እነዚህ ሁሉ በሚሰሩበት ጊዜ ኬሚካል ሪያክሽን የግድ መከናወን አለበት። some important chemical reaction for example synthesis of ammonia የተወሰኑ ኬሚካል ሪያክሽኖች ለሰው ልጅ ማለት ነው ጠቃሚ የሆኑ በኢንዱስትሪ ዘርፍ ሊሆን ይችላል በዕለት ተዕለት ኑሮ እንቅስቃሴ ሊሆን ይችላል ጠቃሚ የሚባሉ ኬሚካል ሪያክሽኖችን ለማየት ያክል the first one is synthesis of ammonia የአሞኒያ መመረት ማለት ነው reaction when 3 molecule of oxygen react with 1 molecule of nitrogen it give 2 molecule of nitrate ሁለት ሃይድሮጅን ከአንድ ናይትሮጅን ጋር ሪአክት በሚያደርግበት ጊዜ ሁለት ሞለኪል ኦፍ ናይትራይት ይሰጠናል hydrogen gas and nitrogen gas are combined in the presence of catalyst at high temperature and pressure to produce ammonia gas hydrogen gas እና nitrogen gas with the presence of high pressure and with the aid of the catalyst በካታሊስት እና በከፍተኛ ቴምፕሬቸር እና በከፍተኛ ፕሬሸር ታግዞ ወደ አሞኒያም ወደ አሞኒያ ጋዝ ኮንቨርት ይሆናል so synthesis of ammonia lead to the production of fertilizer commonly ammonium nitrate and the production of ammunition ማለትም ከላይ አስቀድሞ ናይትሮጅን ጋዝ ከሃይድሮጅን ጋዝ ጋር ሪአክት ሆኖ አሞኒያ ይሰጠናል ብለናል አሞኒየም ናይትሬት ይሰጠናል ብለናል ይህ አሞኒየም ናይትሬትም ለፈርቲላይዘር ወይም ደግሞ ለግብርና ማዳበሪያ የሚያገለግል ምርት ነው the second one is compositions of hydrogen ሌላኛው የሃይድሮጅን ኮምፖዚሽን ነው composition ማለት when someone is react with oxygen ወይም ደግሞ የሆነ ነገር ከኦክሲጅን ጋር ሪአክት አድርጎ በርን በሚያደርግበት ጊዜ እሱን ለማመልከት የምንጠቀምበት ቃል ነው ኮምፖዚሽን ማለት ነው ሃይድሮጅን ጋዝ and oxygen combine to produce a liquid water ሃይድሮጅን ጋዝ እና ኦክሲጅን ጋዝ ኮምባይን በሚያደርጉበት ጊዜ liquid form of water ይሰጠናል የዋተርን ሲግኒፊካንስ በመናይበት ጊዜ in the forward reaction ማለት ይሄኛው ነው this is the spontaneous reaction that explosively oxidize hydrogen to water ይህ forward reaction ወደ ቀኝ የሚሄድ reaction forward reaction ይባላል ነገር ግን ከቀኝ ወደ ግራ የሚሄድ reaction backward reaction ይባላል ታዲያ on the side of forward reaction በforward reaction በኩል ሃይድሮጅን ከኦክሲጅን ጋር ኮምባይንድ በሚያደርግበት ጊዜ ዋተር መፈጠሩ እንግዲህ የውሃን ጠቀሜታ የማያውቅ የለም ይህ አንድ significance ነው የኬሚካል ሪአክሽን ማለት ነው the other one is compositions of methane or hydrocarbon as we know the methane is the simplest form of the hydrocarbons ውስጥ simplest የሚባለው methane ነው when CH4 at the gaseous form react with two molecules of oxygen which is the gaseous form CH4 ማለት methane ማለት ነው one carbon atom ያለው ወይም one carbon number ያለው hydrocarbon ነው methane ማለት they yield one molecule of carbon dioxide and two molecule of hydrogen አንድ molecule of methane ከሁለት molecule of oxygen ጋር react በሚያደርግበት ጊዜ አንድ molecule of carbon dioxide እና ሁለት molecule of water ይፈጠራል and methane gas and the oxygen gas combine extremely to produce the carbon dioxide gas and water vapor ስለዚህ carbon dioxide እና water vapor ይፈጠራል vapor ማለት gaseous form ማለት ነው የሚተን ማለት ነው when we see the significance of methane as I told you methane is the simplest of the hydrocarbon all of the which combine with oxygen and undergo oxidation so if the oxidation is complete the products are carbon dioxide a greenhouse gas and water methane simplest form of carbon dioxide ነው ብያችኋለሁ ከኦክሲጅን ጋር በሚቀላቀልበት ጊዜ ወይም ሪአክሽን በሚፈጥርበት ጊዜ ካርቦን ዳይኦክሳይድ እና ዋተር ይሰጠናል ዋተር ጋዜስ ፎርም ነው ካርቦን ዳይኦክሳይድም ጋዜስ ፎርም ነው ግሪን ሃውስ ኢፌክት ያለው ጋዝ ነው
the other one is photosynthesis ሌላኛው photosynthesis ነው photosynthesis is the situation in which plants can make or can prepare their own food ምግባቸውን የሚያዘጋጁበት ሂደት ነው photosynthesis ማለት ነው so when 6 molecule of carbon dioxide react with 6 molecule of water 6 molecule of carbon dioxide እና 6 molecule of water react በሚያደርግበት ጊዜ it produces 6 molecule of oxygen and 1 molecule of carbohydrate 1 molecule of carbohydrate or sugar unit እና 6 molecule of oxygen ይፈጥራል ኦክሲጅኑ እንደ ባይ ፕሮዳክት ይሆንና እጽዋቶች ኤግዚል ያደርጉታል ወደ ኢንቫይሮንመንት ማለት ነው ይህኛውን ደግሞ ካርቦሃይድሬቱን ደግሞ ወይስ ሱገር ዩኒቱን ደግሞ ራሳቸው እንደ ምግብነት ይጠቀሙታል here is the chlorophyll and the sunlight meaning the photosynthesis can be done or performed by the aid of chlorophyll and sunlight በሰንላይት እና በክሎሮፊል አማካኝነት የሚከናወን ነው when carbon dioxide and water combine in the presence of sunlight and mainly biological catalyzed reaction to produce oxygen and glucose sugar አስቀድሜ እንደነገርኳችሁ ካርቦን ዳይኦክሳይድ ከዋተር ሞለኪውል ጋር ሪአክት በሚያደርግበት ጊዜ with the presence of sunlight ከላይ ሰንላይት አለ ከስር ደግሞ ክሎሮፊል አለ የእጽዋቶች ግሪን ፒግመንት ነው ክሎሮፊል ማለት የእጽዋቶች ግሪን ፒግመንት ነው and then this chemical reaction yield or produce 6 molecule of oxygen and 1 molecule of glucose which is sugar or carbohydrate unit አስቀድሜ እንደነገርኳችሁ ግሉኮሱን እጽዋቶች ለምግብነት ይጠቀሙታል ኦክሲጅኑን ደግሞ እንደ ባይ ፕሮዳክት ሪሊዝ ወይም ደግሞ ኤግዚል ያደርጉታል so when we see the significance of the reactions of photosynthesis our atmosphere is 21% oxygen and in spite of the tendency of oxygen to react with so many substances the constant level of oxygen is maintained by the many plants that inhibit our planet through the reactions of photosynthesis የፎቶሲንቴሲስን ሲግኒፊካንት ወይም ጠቀሜታ በመናይበት ጊዜ as we know እኛ ኦክሲጅን ኢንሂል እናደርግና ወደ ውስጥ እናስገባና ኦክሲጅን ካርቦን ዳይኦክሳይድ ደግሞ ኤግዚል እናደርጋለን እንተነፍሳለን ማለት ነው ኦክሲጅን እናስገባለን ካርቦን ዳይኦክሳይድ እንለቃለን ወደ ከባቢ አየር ማለት ነው ታዲያ because of the photosynthesis reaction በፎቶሲንቴሲስ ሪአክሽን ጊዜ ፕላንቶች እኛ የለቀቅነውን ካርቦን ዳይኦክሳይድ ይጠቀሙና ከላይ እንዳየነው ማለት ነው እኛ የለቀቅነውን ኤግዚል ያደረግነውን የተነፈስነውን ካርቦን ዳይኦክሳይድ ይጠቀሙና ለኛ የሚያስፈልግ ኦክሲጅን ይለቁልናል ስለዚህ በዚህ አግባብ the reactions of photosynthesis is so significant for the human being the fifth one is synthesis of sulfuric acid ሌላኛው ደግሞ sulfuric acid synthesis ማድረግ ነው ማምረት ነው when 2 molecule of sulfur react with 3 molecule of oxygen and 1 molecule of water it produce 2 molecule of H2SO4 or sulfuric acid ማለትም 3 molecule of sulfur እና 2 molecule of sulfur እና 3 molecule of oxygen ከዋተር ጋር ኮምባይን በሚያደርጉበት ጊዜ 2 molecule of sulfuric acid ይፈጠራል as you see sulfur in the solid form and oxygen in the gaseous form and the H2O or water in the liquid form then the product sulfuric acid in the form of aqua solution no so sulfur is first oxidized to sulfur oxide ሰልፈር ከኦክሲጅን ጋር ሪአክት አድርጎ ኦክሲዳይዝ ከሆነ በኋላ ሰልፈር ኦክሳይድ ይሰጠናል and then to sulfur trioxide ከወተር ጋር ከአንደኛው ወተር ጋር ሪአክት ሆኖ ማለት ነው and then this gas is bubbled through water to produce sulfuric acid so when we see the significance of sulfuric acid is important in the very part of industrial activity ለኢንዱስትሪያል አክቲቪቲ
ወይም ለኢንዱስትሪያል ስትሬንግዝ ጠቃሚ ነው ሰልፈሪክ አሲድ ማለት ነው። and it is the very important chemical and an indicator of nation's industrial strength ሰልፈሪክ አሲድ ለብዙ ኢንዱስትሪዎች አስፈላጊ ነው ጠቃሚ ነው። ስለዚህ ብዙ ሰልፈሪክ አሲድ ያላት ሀገር ወይም ሰልፈሪክ አሲድን በይበልጥ በብዛት የምትጠቀም ሀገር የዛችን ሀገር የኢንዱስትሪያል ስትሬንግዝ ወይም ደግሞ የኢንዱስትሪያል ጥንካሬ ማሳየት ይችላል ነው የሚለን። እንግዲህ ተማሪዎች ለዛሬ የነበረን ትምህርት ይህን ይመስል ነበር። ቀጣይ በሌሎች ትምህርቶች እስከምንገናኝ ሰላም ነው።